Nyob zoo na, kuv yuav coj peb mus ntsib ib tug niam tij los yog ib tug niam phauj. Xws li nws ob peb hnub tas los nws mus noj peb caug pem Suav teb na, ces nws ho los pem Suav teb los tau muaj 14 15 hnub no ces kuv kuj tsis kam mus ntsib nws li, tab sis mas nws twb los tau muaj 17 18 hnub no ces nws tsis muaj a kas txawv txav cas kuv thiaj mus ntsib nws, kuv thiaj nrog nws tham. Ces kuv yuav coj peb mus saib nws thiab seb xws li pem Suav teb ne lawv muaj mob zoo li cas thiab rau li cas, xws li lawv cov kab mob Wuhan yav tas los peb hnov hnov thiab ces wb muab coj los ua movie thiab ua neem. Ces xws li muaj tej qho txaus ntshai tej qho kuv tsis txaus ntshai thiab, tab sis mas peb mus noog nws thiab mus ntsib nws thiab seb yog vim li cas nws ho los tau rau teb chaws Nplog no thiab nws ho rov qab tau los vaj los tsev. Ces peb mus ntsib nws seb yog txoj kev nws los nws ho zoo li cas thiab yog nws nyiag kev los los yog nws los hauv cov daj xam kum los yog hauv cov rooj vag tau kev tso cai rov qab los vaj los tsev. Ces peb mus ntsib nws seb nws ho tham qhia rau peb seb pem Suav teb zoo li cas rau li cas, peb mus nrog nws tham kiag seb puas ntsis zoo li cas peb thiaj paub qhov tseeb. Niam tij, koj mus pem Suav teb, xws li ob peb hnub tas los koj mus pem Suav teb, koj mus nrog noj peb caug pem no, hnov tias lawv pem mob mob phab nyaj corona no koj puas ntshai os? Koj ntshai los? Xws li koj mus lub xeev twg los thiab koj mus koj puas txog lub xeev Wuhan los? Kuv mus tsis txog, kuv mus txog los? Mus txog kiag rau ntawm es lawv lub nroog Mos Kuab na. Nroog Mos Kuab los? Mos Kuab ntawd ces tseem nyob dhau Paj Tag Lag tod thiab yom. Ces hnub xiab peb, hnub xiab ob peb los ua si rau ntawm Paj Tag Lag. Ces lawv kuj tsis tau kaw kev tab sis hnub xiab peb ces lawv hnov xov xwm tuaj ces lawv kaw du lug na. Hnub xiab peb lawv kaw kev du lug los? Kaw du lug ces hnub xiab tsib ces peb thiaj li mom peb tsheb ces peb thiaj li los, tab sis peb los mas lawv yeej kuaj ua ntu zus yom. Lawv yeej kuaj ua ntu zus ces lawv yeej kuaj, lawv kuaj nej yog pem Suav teb los nram Nplog teb no? Kuaj pem Nplog teb lawm. Suav teb lawm. Kuaj Suav teb los? Lawv kuaj peb ua ntu zus ces lawv kuaj peb mob los peb kuj tsis mob yom. Peb los txog no lawv yeej muab ntsuas rau nej hauv piaj thiab ntsuas rau nej tib si. Ces lawv tav tsheb no ces lawv yeej muab lub kuaj los tua peb os. Peb tsis muaj mob thiab ces peb lub tsheb los ho yog mus tom Npom Hab no mus tos peb ces lawv thiaj tso peb los lawm. Ces lawv kuaj kam yog peb ntus nkaus na. Lawv kuaj peb ntus tiag? Lawv tej hab noj mov loj li loj ces lawv kaw du lug peb los ib hnub peb tsis tau mov noj li os peb. Ces xws li pem Suav teb yog cov hab noj mov ces lawv kaw tag nrho li yom? Du lug lawm. Ho khiav tsheb pib nyoob hoom, pib tsheb pib nyoob hoom tej no ces lawv piv du lug li lawm. Piv du lug ces yog yus tham haum ces mam los xwb, tham tsis haum ces tsis los lawm. Lawv yeej tsis yuav pib rau koj li ho. Lawv yeej tsis yuav pib rau koj li ces yus muaj yus tsheb xoo tuas ces yus thiaj los laib xwb lawm. Yus muaj tsheb xoo tuas thiaj los laib xwb. Ho yog tias tsheb ntiav ces lawv yeej tsis pub khiav li yom? Yuav pib ces tsis laib li lawm. Lawv cov tsheb xoo tuas tuaj, peb los ces tsheb ces deb li qhov no tim Mab Nkaj tim Poj, tab sis los txog li qhov no na yom, ces lawv tso lawv cov thaiv kev no tag nrho ces cov tsheb tuaj tod, yav tod piv xam tias ib yam li hauv peb nroog no tuaj li Moos Khas tuaj vam tuaj li tom xeev tod tuaj na, ces lawv txwv du lug lawm. Txwv du lug tsis pub khiav li. Txwv du lug ces lawv cov no ces lawv muab tsa tes thaiv ces lawv muab tshem dua pem mus ib txoj kev no dua pem nres tuaj tsheej phiaj. Tab sis peb lub los txog ntua no ces lawv saib zoj peb yog tsheb, peb lub pab tsheb yog mus tom Npom Hab no mus tom ciam teb mus na yom. Thiab peb ho yog neeg tom no lawv kuaj kiag peb tsis muaj mob ces lawv yog tes Ces lawv tso kiag nej dhau los rau Nplog teb lawm. Ces lawv los ib chim ces tshuav peb lub xwb. Los ib chim ces pom tshuav nej lub xwb. Tsis muaj tsheb caum lab peb li lawm. Cov tsheb Suav thiab cov tsheb Suav los yog tsheb lwm lwm yam ces tod tuaj ces tsis pom tas tuaj tsis laib rau Nplog teb li. Peb los txog ntawm ciam teb yog 8 moos yom. Ces tus nais tsheb na yog tub Suav na. Tus nais tsheb tub Suav thiaj hais rau Txooj Mos tias cov tsheb pas tas peb los coob coob es khuam tod dhau tsis dhau, khuam tas tod lawm. Ces peb lub thiaj dhau xwb. Ces tus Suav thauj nej los txog rau ciam teb, txog ciam teb ces tus Suav ntawd rov qab lawm. Tus Suav no nyob pem, nyob pem, nyob ciam teb los? Nyob pem thiaj li tawm, peb mom nws lub tsheb xa peb mus ces nws xa peb rov qab tuaj tom peb los no na. Ces yeej yam li txaus ntshai tshaj plaws li os, peb txog ntawm ciam teb los sab nraum daj Nplog los daj Suav los lawv kuaj sab nraum daj Nplog los lawv kuaj ib siab. Ces cov neeg Suav lawv puas pub dhau lub sij hawm ntawm koj los ntawd? Tsis pub dhau li na, tsis pub dhau li na. Peb los li hnub ntawd 8 moos tsaus ntuj peb los pw ntawm Npom Hab ntawd ntawm ciam teb no ces tus tub Suav no tias tag kis 7 moos ces lawv tav nram, nram dab tsi nram Nram Moos Lam na yom, nram Moos Lam yog Xam Yub na. Lawv yuav tav ib ntus rau Xam Yub thiab mas rau qhov lawv pub cov Suav tom ub dhau tuaj mus na yom. Ib tsam muaj mob ces cov tod lam khiav tuaj mus nkaum rau teb chaws tom no ces tuaj mus sib kis mob thiab. Ces txhais tau tias lawv yeej ua ntau ntau tom rooj vag kom txawm lawv lug dhau rooj vag no los lub tshuav rooj vag tom ntej, dhau rooj vag tom ntej los tseem tshuav rooj vag tom ub thiab no yom. Ces lawv yeej ua ntau ntau tom rooj vag yom. Lawv ua nruj kawg thiab, peb los lawm dhau plaws xwb ces lawv hais tias, mus, kuv yuav mus tid lawm. Lawv pem daj, thaum peb los ces peb tib lub daj ntawm ciam teb ntawd thiaj qhib xwb na. Thua npaum kiab Luam Nab Thas lawv kaw du lug lawm. Xws li ob hnub tas los kuv kuj tau hnov tias koj mus pem Suav teb los yog thiab koj tus ntxhais, neb tau noj peb caug pem tab sis noog noog los hais tias koj tus ntxhais tsis mus hnov koj tias koj mus xwb tab koj twb los tau, koj twb los tau 16 hnub no, tau ib hlis no ib hlis no yom. Koj thaj tsam kaum ob as thiv, ob as thiv ces tau yog 14 hnub yom. Ces xws li koj yeej tsis muaj a kas txav txav li cas li yom. Tsis muaj ces txhais tau tias koj mus tsis tau txog thiab lub sij hawm thaum koj mus no cov kab mob nyuam qhuav tshwm sim ces los tsis tau txog. Txog Mus Haj xwb ces tsis tau txog Us Haj yom. Ces kuj yog txaus ntshai kawg nkaus xws li, ces lub sij hawm thaum nej mus noj peb caug ntawd no ces yeej lom zem tab sis thaum ntawd ces tsis tau mob ces lawv cov neeg tsis tau npog ntaub npog hauv ncauj li yom. Npog thiab los? Hnub xiab peb ces lawv npog du lug nrhiav tsis tau ib daim ntaub li. Txhia xyoo ces noj peb caug kiag ces lawv ua tab ib yam li nej pom hauv npog tooj no na, lawv ua xeej na yom. Ces hnub xiab peb ces lawv kaw du lug, tsis pub ua si li lawm. Ho cov ntaub npog qhov ncauj ces hnub ntawd nrhiav tsis tau li. Hnub ntawd ces yeej qhab tab laj li ib yam Nplog hais yeej qhab tab laj li. Paub tau li. Peb los ces tej hab muag khoom hab kiab khw ces kaw du lug. Ces peb ces kuv ces ib yam kuv hais yeej yog thov Vajtswv kawg kiag peb thov Vajtswv kawg kiag kom Vajtswv pab thiab yom. Tab sis lawv twb ua nruj mus ntawd ua cas tseem muaj qee leej Suav lawv ho tseem tuaj dhau rau nram Vias Cas los yog rau hauv Vas Vias thiab hauv. Nws tuaj ua ntej lawm xwb. Tuaj ua ntej yom. Tej zaum nws tuaj ua ntej kiag thawj thawj ib ob hnub ntawd. Tuaj nws tsheb tuam xwb na, lawv tsis tau tav kev xwb. Tej zaum nws tuaj ua ntej yam koj hais lawm. Tej zaum nws twb ho xub paub ces nws twb khiav ua ntej lawm. Hnov ces nws twb tawm tuaj lawm mas nws tuaj nws tsheb xoo tuam ces thaum no ces lawv tsis tau kuaj kev lawv pog kaw pib tsheb xwb. Ces kuv tseem hnov lawv, kuv tseem hnov xov xwm hais tias muaj ib tug Suav nws twb tuaj li rau Vias Cas ces nws mus ho tawm Vias Cas los mus rau Vas Vias, los mus rau Luam Hab Npas ces nws mam rov qab mus tsev. Ces thaum nws mus txog pem ciam teb Suav dhau ciam teb Suav rau pem ces lawv ho kuaj ces nws ho muaj mob lawm. No ces yog qhov nws tuaj, nws tuaj ua ntej thaum ntawd lawm yog ces lawv cov nom tswv tsis tau ceeb toom thiab lawv tsis tau txwv cov hauv kev no yog. Tej zaum tus ntawd mas tau tsam puav nws mus txog pem nws mam mus paug tsis muab, nws los nram no nws los twb los ua si tau ob thiv no neb tus peb kuv hnov thiab mas. Ob thiv mas nws tsis dim los. Ob thiv ces lawv raws li cov lawv hais mas tias nws twb muaj ua ntej lawm no ne. Tab sis thaum nws tuaj, lub sij hawm thaum nws tuaj ces nws tiv, nws nyuam qhuav tiv txhiab thaum nws npog tias tiv txhiab no yog. Ces nws qhuav tiv txhiab thaum ntawd xwb no ces nws tuaj ces nws twb tiv txhiab tuaj lawm ces nws tsis tau mob. Tab sis thaum nws rov qab los mus, nws tuaj Nplog teb nws rov qab mus txog tsev ces mam li ho mob ces lawv mus kuaj tom, nws mus kuaj tom maum ces lawv hais tias nws mob yog hom phab nyaj ntawd. No ces lawv tseem ceeb toom nrhiav tias luag cov tsheb thev xij os mus tos nws thiab los yog cov chaw phub thib li tuaj so tuaj so hauv Nplog teb no, tsw qhov rau qhov twg thiab cov tsheb thev xij thiab cov thab thiaj uas nws xws li nws nqis ua si no yog rau qhov twg qhov twg kom lawv kuaj seb pom ntsib muaj tus mob li cas tab sis mas tsis tau hnov xov xwm li cas. Ces tsuas tias hnov tias tus Suav ntawd mob xwb no ces, ces thiaj nug koj tias koj twb mus pem Suav los thiab koj pom txaus ntshai thiab tsis tas li los koj twb los tau ob as thiv ntau me ntsis no lawm koj pom muaj a kas li cas tsis muaj? Peb los lawv yeej kuaj peb zoo, txog nraum Nplog los Nplog yeej kuaj tib si. Kuv kuj xav tias, kuv kuj xav thaum kuv twb hnov tau qhov qhauj ntawd tau muaj ob hnub los peb hnub ces mam pom koj los kuv kuj xav tias ua cas koj los dhau no na yog, es yog koj nyiag kev los los yog koj yeej los ntawm daj Xav Kus los thiab no. Los ntawm daj Xav Kus los yog. Peb los tom nroog los ces lawv yeej kuaj peb yog peb ntus, kuaj mob peb ntus yog. Peb txog nram daj Suav los sab nraum Suav los lawv kuaj, peb los dhau nraum Nplog no los Nplog yeej kuaj peb zoo. Peb cov mus peb mus yog peb tsib leeg yom. Peb los tas no kuj tsis muaj dab tsi. Ces nej tsib leeg xws li koj thiab leej twg thiab? Tuaj mus nkawd ib niam txiv thiab. Nkawd nyob twg? Nkawd yim Hmoob Suav ua tiab ntawd, kev mus tom tsho no, nkawd ib tug ib khub txiv ntxawm, nkawd tus txiv ntxawm nyob Noo Hais thiab. Ces peb, ces xws li nej tsib leeg lawv yeej kuaj peb zoo los peb los los peb yeej tsis muaj dab tsi. Ntawm peb nyob ntawd los yeej tsis tau paub tab sis mas li kuj tsis tau paub tias taug kev seb pom muaj, peb yeej npog ntaub npog qhov ncauj tib si. Thaum lub sij hawm nej los pem Suav los ces nej yeej npog qhov ncauj pem los. Peb hnov pem xwb peb yeej npog. Ces nej yeej npog los txog ntua Nplog teb no yom. Ces xws li koj los txog tsev los koj yeej tseem npog tsoo kuaj txog niaj hnub tam sim no yom. Ces puag thib tsam niam yus ho tiv xwb ces tsam yus ho mus kis rau cov xeeb leej xeeb ntxwv los yog cov me tub me nyuam yom. Ces yus tiv thaiv ntawm yus tus kheej tas li kom txhob pub kis rau lawv thiab no xav yom. Tab sis mas los rau npaum no hnub ces ho tsis muaj a kas nees li cas yom. Xws li kuv hnov xws li nyob teb chaws, lwm lub teb chaws mas tsis muaj tab sis teb chaws Amelikas, teb chaws Amelikas no yog nej mus ncig teb chaws Suav los no mas yog nom tswv paub tias nej los no ces nom tswv yuav tsum coj nej mus nyob rau ib lub tsev tiv tas nej li 14 hnub yom, mas rov qab pub nej los vaj los tsev no. Tab sis peb Nplog teb no lawv tseem kuj tsis tau txwv txiav li cas ces lawv kuj tseem tso nej los vaj los tsev tab sis thaum nej los ces nej yeej ntshai nej tus kheej na yom. Nej yeej ntshai nej tus kheej ces nej yeej npog ntaub npog qhov ncauj tas li kom puaj kom tsam yus ho kis rau cov tub me nyuam tab sis mas los npaum no hnub ho tsis muaj a kas li cas ces yus kuj tseem nyob li cas ces kuj tso siab ces kom sawv daws siab loj yom. Ces zoo siab peb los ntsib tus niam tij li no xwb ces tej zaum peb yuav nyob zoo. Ces nws yuav mus hauj lwm thiab ces tej zaum peb sib ntsib li no xwb nyob zoo na. Ua tsaug. Kuj yog nws piav kuj yog txaus ntshai kawg nkaus tab sis peb sib ntsib li no xwb ces muaj lwm nej lwm zaus peb mam ho sib ntsib dua. Ces xws li tus no kuj yog nyob hauv peb zos thiab, ces kuj nws piav kuj yog txaus ntshai tab sis mas kiag ntawm nws tus kheej nws kuj hais tias nws mus los nws kuj tsis txaus ntshai cas thiab. Tsis tas li los nws twb ho los nyob tau 17 18 hnub no nws tsis muaj a kas txawv txav li cas, nws tsis muaj mob taub hau tsis hnoos li cas thiab ces kuj yog zoo siab kawg nkaus. Ces txhais tau hais tias nws mus los nws kuj tsis tau tiv xwb, nws lam hais tias yog pas Suav teb los xwb nws kuj tsis tau tiv xwb li cas los ces kuj ib qho zoo kawg nkaus li. Ces koj niam koj puas ntshai thiab? Ntshai los? Kuv ntshai ntshai, kuv xaws paj ntaub tsis laib, kuv tshee tshee. Ces koj xav tias yog tus kab mob no puas yuav los txog peb Nplog teb no? Kuv xav tias tej zaum yeej yuav los txog, es peb cov niam txiv txhua leej txhua tus ces kav tsij sib sib hlub, cov nkauj nraug tsis tau sib yuav ces kav tsij sib yuav. Cas tej tus 14 15 xyoos lawv sib yuav ne? Es li ntawd los kav liam mas, yuav li hos. Ho kuv los kuv hlub koj, koj hlub hlub kuv thiab. Yeej txaus ntshai kawg koj niam. Ces kuv kuj tsis xav tias lub ntiaj teb no yuav los kawg li no na, tej zaum kuj kawg thiab kuj tsis kawg thiab, peb cov tib neeg tej zaum xyov puas yuav dhau, xyov tib neeg xyov xyoo 2023 24 no xyov puas muaj neeg ntxiv los xyov tej zaum tseem muaj thiab yom. Tej zaum tseem muaj neeg tseem coob rau qhov tub neeb tsis tau txhua yom. Ces nws yeej tseem dim na. Cov phab nyaj no tej zaum yuav kis tsis txhua leej neeg hauv ntiaj teb no thiab pob. Puas ntseeg tau? Kuv xav tias txawm kho zoo los cov mob coob tshaj cov tsis mob na ces kuv xav tias tej zaum koj kho zoo los koj kho zoo tom hoo maum los koj tom los peb hnub yeej rov qab mob ib yam nkaus li. Li ntawd ces peb kuj sib sib hlub xwb mus. Ces txog lub sij hawm peb tseem tshuav ua neej nyob no sib sib hlub ces thiaj li xwb yog qhov zoo tshaj plaws rau peb xwb os. Txog thaum kawg ces ntshe tshuav cov hoo maum, tshuav cov kws tshuaj xwb yom, kws kho mob xwb yom. Thaum kawg tshuav cov ntawd tab sis mas yog hais tias lawv txhob pub ua ke thiab lawv txhob tsim noob neej ua ke tej zaum kuj tsis sib kis thiab, yog lawv tsim noob neej twg ces tej zaum kis ntawd rau qhov tias thaum ntawd yog neeg muab coob tuaj tej zaum kuj tseem kis tab sis mas kuj tsis ntshai thiab. Tej zaum nom tswv lawv yuav tsum nrhiav txoj kev los mus tiv thaiv tau thiab peb niam txiv peb txhob peb txhob ntshai thiab peb ho siab loj thiab kav tsij rau siab khwv noj khwv haus thiab tab sis mas tshwj xeeb tshaj plaws ces kom lawv tiv thaiv yom. Tiv thaiv npog ntaub npog qhov ncauj txhua txhua zaum thaum mus taj laj los yog thaum mus tej qhov neeg coob yom. Li ntawd thiab, qhov phij xej tshaj plaws tshaj plaws ces kav tsij sib hlub li kuv hais ntawd xwb os. Ces nws yog qhov zoo tshaj plaws siv lub sij hawm thaum peb tseem ua neej nyob na, peb tseem ua neej nyob peb sib sib hlub ces yog qhov zoo tshaj plaws rau peb. Ces koj puas ntseeg tias nom tswv Nplog no lawv ho tsis tau pab kaj los lawv tsis tau ceeb toom tuaj kom niam txiv pej xeem tiv thaiv los yog hais tias lawv tsis tau ntsib kab mob nyob hauv Nplog teb no yog vim li cas? Kuv tsis paub li los qhov ko na, kuv niaj hnub nyob xav paj ntaub ne. Tej zaum lawv kuj ho, tej zaum lawv twb nrhiav laib tshuaj los kho tau los kho thiab yom. Tej zaum lawv kuj nrhiav laib tshuaj los kho tau thiab. Tsis tas li ntawd los lawv tsis tau ceeb ces tej zaum kuj tsis tau muaj mob los xyov muaj tus mob yus tsis paub xwb na, rau qhov tias hnub no mas tseem hnov qhov xov xwm tsis tshua zoo heev mas twb tsis tshua tso siab kiag tsis tau luag tawm mus yuav khoom noj li os. Xws li hnub no wb ho tsis tshua tau luag mus ua neem thiab ces tej zaum wb tsis tawm ua neem sab nraud lawm. Ces xyov ntshe peb yuav tsis laib saib neem na. Hnub no peb hnov qhov xov xwm phem, peb tsis hnov xov xwm zoo. Kuv tsis tau pom dua tias lawv cov mob pem Suav zoo cas tab sis hnub no hnov qhov xov xwm tias muaj ib tug tub hluas ib tug laus tsawv yom. Nws mus hauj lwm tom kheej Suav los ces nws los nyob zoj tau ob peb hmo xwb ces nws tham xov tooj. Xyov nws tseem tham xov tooj rau leej twg na, tsis paub ces nws tham tham xov tooj zoj ces cas nws qhov ncauj qhov ntswg cia li los ntshav ces Rau qhov ntawd ces cia huab cheej los? Rau qhov ntawd ces huab cheej tuag lawm. Ces cia li huab cheej tuag, tab sis qhov no mas kuj tsis yog yus pom kiag ntawm qhov muag thiab. Yus phab yog hnov xwb ces yus lam tiav. Tej zaum nws ntshav hlwb tawg xwb pom. Ntshav nce hlwb los li cas ntawd xwb ces yus kuj tsis txhob ntshai thiab. Rau qhov tsis tau muaj dau tawj kuaj tau hais tias yog cov kab mob no tuag nthi na yom. Tab sis thaum tuag no ces lawv twb tsis hu dau tawj tuaj kuaj lawm yom. Neeg cia li muab pam dab qhua xwb los. Ces tsis paub tseeb, ces peb txhob maj ntseeg thiab yog li na. Kav tsij rau siab mus khwv noj khwv haus rau yus lub luag hauj lwm tom ntej thiab. Tus twg nom tswv coob toom hais tias, o, peb sawv daws yuav tsum tau tiv thaiv los peb txhob tawm vaj hauv tsev na no mas peb mam li ua ntawd yom. Ho yog lawv nom tswv tsis tau coob toom li cas ces kav tsij rau siab khwv noj khwv haus mus ntxiv xwb yom. Nyias poob kas tuas, mus tej no yog muaj phia paj los kuj ho yuav phia paj npog thiab yom. Noj npog qhov ncauj na yom. Ces los ntsib koj li ntawd xwb. Bye bye.